Osoro. Osoro lakini omanyete buna ningwanchete. Oye, sinyigweti buya bono iga. Tigweti buya? Ah, nkobore buya konywa amache, nakorigirie gaki osoro. Mama arwarete, mama ominto arwarete. Sorry. Sorry. Mama taigweti buya. Halo, aye Osoro, naki bono gwatama iga? Ase ki? Inki nabo kware nabo kwarora okore igo? Iga iga eyacha yago nere yoka yarenge eye. Sawa ebox yago kwera gwatiga iga iga nkoirera ande gesare, ebox yago kwebanga iga ngesare nkoirere. Yaya yaya tiga moirere, mbura gwateba mbura gwatebire twakoranire. Kamwana gake. Tiga amang'ana amange gake. Mbura ngwateba twakoranire. Gose akaboisane kogari gagocha gatochanda gose Yaya gwateba inche naye twakoranire egento gwatebete nkwanyora. Aya, Yaya bono tiga amang'ana age sara aya. Bono aye egento kia ebox yago gwatiga ngesare nkoirere. Aya, togokora iga aye na omonto omonene omong'aini naende. Kero kwenda nkware na omonene narenge. Akabochinga kakombwata bosa igo. Buna akabochinga ako kerire. Karire. Amaene. Karire pi. Noirorire bokabere? Tinkoirorera inche. Onye gwatigire pi bono tosoe gochia nyomba. Gose inche rituko ring'ana. Yaya bono onye tori gocha bono iga ebox eye Sawa, ngoirorera. Sawa. Aa egento kegocha kiangokia mono naende nkoigwa ng'a omoyo one okonora na ekero nkorora abanto tominyogete ase chicomment ekero evideo yabekirwe, tokogamba mpaka nkorora ng'a nabo tore amo buna efamiri eyemo. Buna bono ntagete koba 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 encourage baria totarada subscribe, buna egento kegosoka iga, osa ekero osubscribeti gegocha twaumerana twensi amo buna omonyagetinge, twaka chicomment chiria twaka estory igoro ya egento ekio, naende twaumerana twaba amo. Mbuya mono, subscribe togenderere kogamba.